Pwy fydd yn godro heno? Boys y banc ma' siŵr. Y cyfrifydd yn carthu dan lloian. A'r aelod seneddol yn cario dŵr. Pwy fydd yn wyn a fory? Bois y siwtia llwyd. Y cynulliad yn teilo y tir i gyd. A'r bobl yn marw o isio bwyd. Pwy fydd yn